8000 паллӑ астуса юлнӑшӑн унӑн хушаматне рекорд кӗнекине кӗртнӗ. Сӑмах Шупашкарта пурӑнакан яш каччӑ Стас Матвеев пирки. Паллӑсене тӑватӑ сехет хушши доска ҫине комисси умӗнче ҫырнӑ вӑл. Ҫакна йӑлтах видеосӑнав камери ҫине ӳкерсе илнӗ. Паллӑ ентеш халӗ мӗнле пурӑнать? Унпа паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Станислав Матвеев Раҫҫей рекордне икӗ ҫул каялла ҫӗнетнӗ. Пик хисепри чарӑну палли хыҫҫӑнхи 8000 ытла паллӑ астуса юлма пултарнӑ вӑл. Мускав институтӗнче вӗренекен студент кӑтартӑвне ун чухне Раҫҫейӗн рекордсен кӗнекине кӗртнӗ. Пултаруллӑ каччӑ паллӑсене астуса юлас вӑрттӑнлӑха темиҫе ҫул каяллах тӗпчеме тытӑннӑ. Вӑхӑт иртсен вӑл чун киленӗҫӗ пулса тӑнӑ. Асра хӑвармалли мелсемпе ҫамрӑк халӗ те кӑсӑкланма пӑрахмасть. Пик хисепе ятарлӑ меслетсӗр астуса юлаймӑн, тет вӑл. Унта саккун йӗркелӗхӗ ҫук. Хисепре триллион паллӑ. Ҫакна шута илсе студент ӗҫе ҫӑмӑллатма шутланӑ, сӑнар меслетне усӑ курнӑ. Сӑмахран, нуль кӗлентӗр, саккӑр вара юр кӗлетки пек курӑнать. Виҫӗ паллӑ хисеп валли сӑнар тупма ҫӑмӑлрах, ҫӗре сӗтелпе, икҫӗре динамикпа танлаштарать вӑл. Рекорд ҫӗнетме Станислав виҫ уйӑх хатӗрленнӗ. Кашни кун мӗн вӗреннине виҫшер сехет аса илсе ҫырса пынӑ. Ҫамрӑк ҫӗнтерме тӗллев лартман. Чи пӗлтерӗшли уншӑн – пултарулӑха аталантарасси. Пуҫа ӗҫлеттерни уйрӑмах вӗреннӗ чухне усӑллӑ тесе шутлать. Ҫапла майпа вӑл историри паллӑ кунсене, чӗлхе йӗркисене, математика таблицисене ҫӑмӑллӑнах астуса юлать. Хисепсемпе Стас малашне те ӗҫлесшӗн, ӑна валли вӑл ятарлӑ сайт уҫнӑ.